Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini kaisa haino hai job notification nailainai chini Tripura o. Obo wngkha Unakoti Judicial District Court ni bisingo. Phai nailainai notification. Notification date release wngkha 6 January. Friends song, o 6 January obo norok muitu narwkdi, tei o jaga je advertisement nong obono bo muitu narwkdi. Obo wngkha tamo job hwnkha hwnkhe PA to Junior Grade Stenographer Group C job. Friends song, vacancy tongo satta, omo bariwi mano tei komibo mano hwnjak, increase or decrease. O jaga o ST, SC, OBC ba general amo hai hwnkhe reservation rule onusare hinwi sao. Hwnkhe beton hwnkha hwnkhe regular scale, regular beton mannai. Oro pay scale hwnkha hwnkhe 5700 ni simi 24,000, grade pay tongo o jaga o 2800. Hwnkhe educational qualification nangnai o jaga o friends song, qualification hwnkhe graduation, jekunu college ba university ni under o nwng graduation khaijak hwnkha khe nango, jemon BA, BCom, BSc, jekunu nwng khaijak hwnkha khe nango. Friends song, o jaga o alada technical qualification nangnai o jaga o, tamo hwnle computer certificate 6 month ni kom hwnwi no 6 month ni computer certificate nangnai o jaga o. Hwnkhe o jaga o tei kaisa saka, stenographer typing test, omo hwnkhe ma rwnai, kintu haiphano stenographer ni kunu certificate ni alada nangya, computer ni certificate tongkha hwnkhe no 6 month ni nwng apply khai mannai. Hwnkhe exam fee ma rwnai o jaga o, UR hwnkhe 400 taka, tarpore ST, SC tei physical handicap rok hwnkhe 200 taka. Obo wngkha post twi ma rohornai jat, aboni bagwi je fees hwnkha hwnkhe postal order IPO ma tannai, post office o Agartala ba je head office o ma tannai. Hwnkha hwnkhe omo wngkha exam ni bisingtwi tei type test, shorthand test ni bisingtwi obo job select wngnai. Hwnkhe rohornani hwnkha hwnkhe obo chini 12 tarik February ni bisingo ma sogwinai post twi, post je kham saka o ma swinai norok, judge puila o, to bwkhango the Judge, Family Court, Kailashahar, payable at the Kailashahar Post Office ni o je address no norok kham saka o swiwi ma pathoknai ta. Hwnkhe oro age limit rijak 18 ni theke 40, tarpore 5 year relaxation ST, SC rok wngkha hwnkhe. Tarpore o jaga o sai rwkha, direct accept wngya, post twi simi accept wngnai. Hwnkhe three copy self attested rwi passport size color photo ma rohornai. Tarpore tei postal order form ni loge swi ma rwnai. Hwnkhe nani difference o bahai khe selection wngnai hwnkhe exam wngnai, English subject 50 mark ni wngnai, tarpore mathematics wngnai 10 mark ni, tarpore general knowledge tei current affair 25 mark ni wngnai. Total 85 mark ni, tarpore moukhik exam viva wngnai 15 mark ni, total 100. Tarpore haino hai computer ba shorthand type, je type test ba shorthand test 100 ni exam wngnai. Hwnkhe omo khe form rohorjaknai. Norok o jaga o je application for the post, o jaga o je post ni bumung o jaga je tongmani puila o, PA to Junior Grade Stenographer Group C hwnwi obo norok swidi. Tarpore advertisement nongo hwnkhe o advertisement nongno ma swinai. Tarpore date hwnkha khe je oro 6 January obono ma swinai o jaga o. O jaga khe advertisement nong tei date rokno ma swinai. Hwnkhe document tamo tamo ma rohornai friends song. Puila nini form fill up khaimani pore form ni saka o khe norok postal order je IPO tanmani fees ni bagwi abono saka o rwdi. Tarpore three copy je photo abono bo saka o no je kham bwsa o khe rwi subui rwdi photo no tin copy self attested rwi ukolok bwkhak bumung swi ta. Hwnkhe tei madhyamik admit xerox, tarpore madhyamik ni mark sheet, 12 ni mark sheet, tei graduation ni mark sheet rwdi xerox, tarpore ST certificate, PRTC, computer certificate, tarpore jodi nwng service khlai tongo hwnkhe jekunu jaga o nwng aboni no objection ma rohornai. Xerox o nini bumung tei date swi ri rohor di. Hingke omo wngkha aswkno friends song,